Рузбан дийнахь операци еш нисло ша, и бахьана долуша рузба дитар нисло шен. Шен къам дац боху, цхьа а къа дац. Мелхо рузба тӀера долу цуьнан. Лор ву, масала, цуьнан операци еш хьалахӀоьтту-кх, и хӀоьттича, кху рузбане ван тӀехь дац цуьнан. ХӀунда аьлча и стаг кӀелхьарваккха веза цо. Рузба тӀера долу цуьнан. Делкъа ламаз тӀера ца долу, делкъа ламаз тӀера ца долу, рузба тӀера долу. Ибн Ӏаббас вац, цо цхьана дийнахь, Дела реза хуьлда цунна, цо цхьана дийнахь, قال لمؤذنه في يوم مطير. ДогӀа догӀуш де хилла, догӀа догӀуш. Цу дийнахь Ибн Ӏаббаса аьлла-кх, шен молла кхойкхуш муаззин ву цуьнга: «Айхьа молла кхойкхучу хенахь, أشهد أن محمدا رسول الله тӀе ма кхаьччехь, حي على الصلاة ца олу, ламазе хьадуьйла боху ду-кх и. И ма алахь», аьлла-кх цо. ПӀераскан дийнахь ду иза. Молла кхойкхучу заман чохь айхьа أشهد أن محمدا رسول الله аьлча, цул тӀаьхьа حي على الصلاة олу-кх, и олучу заман чохь и а ца олуш, ахьа алахь: «صلوا في بيوتكم», шайн хӀусамаш чохь ламаз де алахь, то есть рузбане хьа ма дуьйла алахь цаьрга, аьлла-кх. Маца? ДогӀа догӀучу дийнахь. ТӀаккха Ибн Ӏаббаса и аьлча, нах цецбевлла, кхо хӀун дуьйцу те аьлла. Ибн Ӏаббаса уьш цецбевлла шайна гича аьлла: «И ша динарг дуй?» аьлла, и ша динарг. «Шелла гӀоле верг вуй, مني, шелла гӀоле верг вуй, Делан элча, цо дина иза», аьлла. Кхетий хьо? Шелла гӀоле волуш волу Делан элча вуй, цо дина иза, цо элира иштта аьлла. Кхетий шуна? Кху санна догӀа догӀуш ду, хьо цу догӀана Ӏан везаш, хьо тӀадур волуш ву, кхетий хьо? ТӀаккха догӀана хьуна рузбане ван тӀера долуш ду. Кхетий шуна? Ахьа хуьлда цхьа цомгуш волу стаг, валарах кӀелхьарваккха гӀерташ волу стаг, кхетий хьо, цунна тӀе муха дер дац рузбане вар? Иштта хӀума ду, мелхо кхуза хьавар хьарам хир ду-кх цунна. ХӀунда хир ду? Кхин лор вацахь иза бен. Иза бен кхин лор вац, и операци я. И кхуза хьавахахь догӀана, цунна хьал оцу цомгуш стагана галдер долуш ду, кхетий хьо. И кхуза хьавахахь, цунна хьарам ду кхуза хьаван, мелхо а цунна дарба дан дезаш ду-кх цо. Шен долуш дерг. Шен декхар кхочушдан дезаш ду-кх иза. Дала вай цомгуш нахана маршалла дойла, гӀоле а йойла.